Jonathan, today. Today ja veel kord today. Elu today. Läbi teie rollide hingestatuse peab kujunema lava tõeks. Sest need on kaks eri asja ja ei maksa neid segamini ajada. Ja hall on valmis ja... Kui ausal, ega ma ei teagi, ma pidin olema haigla külaline, aga mida ma seal täpselt pean tegema, ma sellega ei olegi kursis. Seda ma saan teada, siis kui me võtab lähtsida. Saa tuttavaks. Tema nimi on Tõde, minu nimi on Õigus. Toomas, tervist. Jaa, ei, meil on suvel oma projekt, me hakkame ise filmi tegema. Ma aasta ja kaks kuud olen stsenaariumit kirjutanud. Aga see film on isenest põnevik. Ta räägib nagu ühe mehe lugu, vaata, kus mees saab vanglast välja. Ja siis ta hakkab nagu oma õigust vaata taga ajama. Siis ta tahab kätte maksta politseinikule, kes pani ta vangi kuriteos, mida ta ei sooritanud. Mingi aja jooksul ta saab aru, et see kättemaks ei vii kuhugile. Siis otsustab puhtalt lehelt alustada, aga et puhtalt lehelt alustada, ta peab oma kriminaalse mineviku kustutama. Aga meie lugu algas tegelikult just nüüd. Kino ekraanil, kui esilinastud vaatad ja näed oma seda vägitegu või tööd, mis sa tegid, see on oma ette uhke tunne, et see ei ole see, mis sa lihtsalt telefoniga filmid ja siis vaatad. See on hoopis teine vaade, teine teised tunded. Muidugi, mis roll mulle meeldis, oli Portugalis. Kui ma avalikus ees esimest kord oksendasin vist. Sa tahad seda teha, sul on nii hea emotsioon, kui sa seda teed, eks ole, selline, teine kord mingi adrenaliini tuleb peale või et see on siin lahe kogemus. Üks oli Toivo, see oli Topsi Toivo ja mina siis nimetasin ennast ropsirünnaks. See oligi kuidagi moodi, et esimesed korrad sa armud lihtsalt sellesse filmi ellu nagu ära. See on ikkagi täiesti niisugune oma maailm nagu. Mul on selgitatud, et sellised hetked võivad tulla vaata, kus ma käin võtetel ja pärast mingi nagu ei olegi see näha vaata. Seal Soome filmidega ja mingid Saksa filmid ja veel mingid filmid. Ma vaatasin, et üle 35 filmi tuleb juba kokku. Aastatega sa hakkad nagu mõistma, et mida seal nagu teha ja kuidas olla nagu. Ja sa mõtled ise nagu midagi endale väikse karakteri juurde. Et suhtutakse meisse täpselt samamoodi nagu mõnese teisesse, kellel on vähe suurem roll. Tule siia, nüüd seisad siin. Aga see ongi ju näitleja. Ta saab mingi ülesande ja siis ta paneb endas ka sinna sellesse asja juurde võimalikult palju. Ma ei ütleks, et ma kuidagi halvast ennast oleks tundnud kunagi ekstrana, kui ma olen mõtteplatsi. Enamus kordadest pakutakse süüa. Eestis on kui tihti see, et makstakse midagi isegi. Mina nagu teda nagu otseselt rahasse ei pane. Muidugi on tore, et kui ka antakse, aga alati ma lähen ka Eesti filmi tegema, et ma ei looda kunagi nagu sellele rahale nagu. Ja siis lähme üles. Jah, siis üles sinna, kus on garderoob muidu. Kogu nüüd, viidab. See on just ina või see riie, et seda taga saab selga panna nüüd. Ma panen juuksi nüüd täitsi. Peasid, juhu pees. Ma olin ju kaks päeva tööle. Meil oli 12. välja. Oli ka eile? Joo. Eile päeva? No jah, aga sa vähemalt istusid ka. Mina pean ka jooksma. Füüsiline töö ikkagi. Mul on ka füüsiline töö, rooli keeramine. Jah. Teab, kui raske on keeratud. Sa pidid musta selle taha minema. Me vaatame sind ära muidu, kui sa musta riite taga ei ole. Kümnene aega. Me meigitakse ära, et ega... Need on nii palju. Tuleb igavad õnnik, kelle kümnest pidi keegi tulema. Me oleme nii kavad mehed, sest meid kohtusti nii vara. Oleks, et keegi raha sellest maksaks, et me siin aega veedame, nii me oleks kahe.
Mitu korda küsisin, et kas, noh, et kas pea nabe mutsid maha ajama. No. Tulge kohale, et ei pea. Nüüd tuli jälle, et lähme ajama maha. Kõik maha, jah. Mul on reklaami kuradi bränd. Ma alles käisin siin jälle. Ma reklaamfilmides, noh, just selle pärast mul on igavale üles antud. No. Kabe, jah. Selle stiilis põhjus kabe. Ja, kurad, kui ma olen maha ajama, ma kaotan mitu sada eurot sellega, kurad. Ja siin tasuta värk on, aetakse tasuta ja, maha. On, tasuta maha ja tasuta töö ka. Pigem on obi hea vaheldus vaata selles suhtes, vaata, et mingit tegevust ei ole, siis istud seal argipäevas nelja seina vahel. Igav on vaata, aga mulle ei meeldi vaata, et lihtsalt oleb mingi voodi kaunistus, et ma olen pigem sõike aktiine, on tegevust vaata. Siis on hea vaheldus, läheb kuskil võttele, sul tead, sul läheb tegevus, sul on terve päev läheb ära seal. Ja suhtled inimestega vaata, vahepeal teed seal kameras mingit tegevust, mis ette antakse. Ja. Kuule, mul on siin juba, üldiselt mul on siin juba 9 lehte. Vähemalt arvutist vaatad. Telefonis ei ole näha, siin on näha, et siin on 9 lehte mul juba. Mul liikub päris palju. Aga siis tuleb välja, et mul on võimoodi, et vaatad isegi juba, noh, päris poole peal vist ei ole, aga noh, kurad jäänu. No. Sellepäeval ma mõtlesingi põneviku tehest ja ma ootan enne üksid seikluste komöödiat on Eestajal väga palju teinud. No on ka põnevussarju teinud, nagu see viimane võim, Siberi võim, kõik siuksed asjad. Aga siuks põneviku, kus ikka tagaajamist oleks ja ikka no, tulistamist ja kõik siuksed, no siuksed nagu polegi vaata. No vähemalt siia vaani on tagasi siit olnud küll, et no kõik ütlevad, et tundub päris hea välja tulevad. Meil siuksed agregaate pole minnes vaja. See on päevad valge vaata ja kogu aeg. Ei, ta ütles, et tal mingi valgustussüsteem on olemas. Sest vaata, ta tegelemalt on, ta on muusikavideosid teinud. Saan Mart Santeri tuplanti mängida, kui on vaja õlga filmida. Ja siis premeerija pakkus välja vaata filmile pealkirjaks õiglus. Et selles suhtes, et isegi kui ta näiteks telekanalisse ei lähe, vaata, sotsiaalmeedia on suur ja lai. See film hakkab seal oma elu elama, vaata. Kui sa korra sinna interneti selle filmi paned, siis ta sinna ka jääb. Kustuta palju tahad, ta liigub edasi, vaata, ta elab oma elu. Ja ta läheb sealt kümnete tuhandete vaatajate, nii et see on ka juba oma ette reklaam. Toomas oli nagu oma visioon väga selge. Lugu, tähendab, kuna ma olen nüüd olnud situatsioonides, tähendab turvatöötaja 6 aastat patrullis, siis minu jaoks oli see lugu, jah, ta oli selline nagu ta oli. Ma olen ise küll huumorisoonega, aga filmile siukses komöödiat mul kohe mitte kuidagi ei kipu tööma. Pigem tuleb põnevust mul välja. Aga lugu oli päris hea selles mõttes. Elu suhtub kõike. Ei ole olnud midagi. Ikka juhtub, et me siin, no hinnar tuli siia, me hakkame siin osad, et seni teeme läbi vaata. Me harjutame juba kolki annist üksteisele vaata. Lähme kohe siia. Jaanus teeb Ahtu suunas löögi. Ahto blokeerib ära ning lööb Jaanust põlvega kõhtu ja teise hoobi käega kuklasse. Jaanus kukub maha, hoiab kuklas kinni ja tõuseb püsti. Ahtul verd pritsib suust ja nina on verine. Ahto tõuseb püsti, püüb nina juurest verd ja näitab Jaanusele verissõlme. Veri vere vastu. Aga ma arvan, et võibolla proovikski siis selle, just selle ühe läbi vaata, kuidas meil see kuklase no, paneb tuleb vaata. Võtta aga siis, kui sa oled niimoodi kinni, et vaata, ma ei saa nagu siruli minna. Ja siis ma just see, et kui sa lähed nii, siis ma vaata lasen lahti. Okei, okay, tavai, proovime selle läbi. Oot, see oli juba päris hea. Ja, näe,
jube hästi tegelikult, vaata tegelikult, jumala hästi tegelikult läks, vaata. See kaade tuli jumala hästi välja tegelikult. Oli, oli, jah. Jube hästi. Siin ongi näiteks, et tuleb kiirenduseks löök ära ja siis lendab aegluubis kuskil või mida iganes. Kuule, aga... Sina ta siin mind või mina sind? Mina sind jään, vaata. Et umbes niimoodi... Oda, sina ju läks... Käsi selja taga, vaata, niimoodi tassin sind on ja... Ja siis ühel hetkel ma annan nagu kõhtu, vaata. Et sa nagu kummatan natuke ja sa annan veel pikki vahtimist. Sa kukub pikali. Jänn, vaata, kellele sa saladusi välja reedad. Ja siis tuleb Ivieta. Osa kullakene, paneme nüüd sulle sigeme pähe. Käeb üksi panna. Võttes välja tulek. Aga miks sa arvad, et ma tahan sinu alluvuses tõdata? Sule muud valikud. Meie põhimõtt ongi selles, et vaata, põhimõtte me nagu teeme ise enda jahusat. Teeme omale elu võitavus. Aga samas ka Andres ütles, et ei pane ka käpp ette, kui tahetakse siis ära ostavata kanalile või midagi. Et noh, ka sellele võimalus on olema, see käpp ette ei pane. Mis täna toimub, on see, et me siis filmime sellist diplomaatilist vastuvõttu. Seal on president Päts kohal ja kõik tähtsad poliitikud. Te olete tähtsad külalised või diplomaatid või ettekandjad. Ja meil on lõuna kell 2. Cirka õhtu planeeritud lõpp on orienteeruvalt kell 9. Siis teiseks, kuna see on ajastu film, siis minu arust on hästi põnev näidelda ka selle ajastu kohaselt. Kindlasti ei pea mängima nii-öelda üle, ehk siis keegi ei jää šampusest liigapurju, sest teete ikkagi kõrgklass ja te teate täpselt, kuidas. Ja te joote igapäeva šampust, on ju. Aga jah, et üli tole, kui ma näen teid nii-öelda ise seisvalt juba väikest rolli andmas ja siis ma saan edasi juhendada, et mida on vaja. Kas sul on kevadel võtted või millal? Mis see filmi mõte on? Toomas, kas sul on kevad, sügis, talv, mis sul on seal? Suvine või? No, aga kuidas nii on? Teine vist oli parem või? Mis nööbid? Siin on su trukki, nagu ma aru saan. Mina olen mingi pätt. Ei, pätt, vana pättide posku. Oho. Kas sul on palju sõna vist välja? Ma ei tea, midagi ikka on seal vist, jah. Toomas räägib palju, mina räägin palju. Me vahepeal räägime üksteisest mööda, aga siis, kui oli aeg käes, ütles, et kuule Maali, ma tegelikult hakkangi seda filmi tegema. Siis ma Facebookis vaatanud, et Toomas, aga mina, kuhu sa minu jätad, miks sa mulle ei pakkunud mingit rolli? Toomas ütles, et ma tasu ei maksa, ma ütlesin, kas ma olen küsinud või? Minu kogemus, minu see energia, ma tahan kuhugi ju panna seda energiat, kus ma veel õpin, kui mitte oma inimeste pealt, just nende harrastusnäitlejad, nende pealt, nendega koos luua midagi. Kaua sa nagu seda välja mõtlesid, et sul... Ma üldse tsenaariumiga tegelesin kusil aasta 2 kuud. Aga see on mingi see, et sa tuleb nüüd pähe ja siis hakkad... Ma lihtsalt, vaata, ma lihtsalt niimoodi, et noh, ma igapäevaselt ei saan tegutseda vaata selle nimel, sellepärast, et ma kesinu võtetel on ja ma ei saa ju vaata tsenaariumiga tegelele. Aga põhiliselt suurem osa ma mõtlesin selle tsenaariumi peale, siis kui ma bussis sõitsin. Ja põhimõtteliselt bussis tekivad ideed ja siis märgid telefoni sinu tütüks, märgid ära ja siis sõltul kodus paned senaariumisse. Õigesti tegid, et üles ka kirjutasid. Mm. Et see, kes loob mingisuguse selle visualiseerimise, mõttes selle filmi, ta teab täpselt, milline näitleja siin sobib. Ja sinna peab õige panema, sest et siis jooksab film hästi kokku. Jah. Noh, lähme nüüd valtima või, Toomas? Lähme naise otsima. Ant kord, ma ei saa seda otsa kätte. Järgmine. Ma ei saa seda otsa kätte. Ma ei tea, mis otsa sa kätte ei saa. Panin sisse ja ei saa kätte, no ai, ei saa aru või? Ei saa nüüd otsa ka kätte, ai. Veel läks siia samma, läks veel. Aa, sa auklad teised poolt sisse. Eesti keel on iduskeelne. Tule kõrvale. Siis jääb meil riiatud. Ja ma saan aru, sa oled nagu nii dressitest. Oota, mul on vaja siit kinni hoida. Minust jah. Siit ka, jah. No ma pole möönud, kas ma olen nüüd andekas või ei ole andekas, vaata. Ma pole otseselt selle peale isegi möönud. Aga nagu vaadata seda, mis meil õigusest tegime ja millised vägitegusid ma seal korda saasin, siis võib üsna uhke olla.
Polegi vaja. Selles suhtes on jah, vaata, meil ei ole kiire, meil ei ole kella aega. Ma küsin, mis ei, kella... Ei, ma näen, jah, teil pole kella aega. See esimene asi, mille ma oleks vastu pead, et teil pole kella aega. Ei, lihtsalt, arvad, ma... sul... muidu algul oli meil mõte, et me oleme kella kuuenis jäänud, aga me oleme juba tundi aega maha jäänud. Jürjo on igal juhul väga üllatunud ja pettunud. Jürjo et sa, jah, sa teed Pärnus filmi ja, no. Ja isegi mul ei ole nagu mingit... Sõb klappi kokku lööjaks. Pane kiinni korras. Toomas, pers ei taha minna. Pane korra kaamera kiinni. Ütle, mis on tegelikult asjast tahtnud. Sa oled sõid vähemalt maigi panna vaata. Nüüd on ainult asi see, et me peame kasutama heli salvestajana läpakat või lipsumiklit, kuna poom jäi Tartusse. Ausalt, jah. Noh, et õnneks lihtsalt mikker on, et kuidagi peab sellega hakkama saama, et me ei lähe ju Tartusse nüüd poomi võtma. Et kui me juba siin oleme, mm-hmm. siis üritan kuidagi niimoodi ära teha, vaata. Et vanda või... Ei, me saame sinu küll kätte, aga siis me teemegi nii põhtupahest ikka, et midagi unustab maha. Nad kaamera kaasas on. Siis on nagu lihtsam teha filmi. Ja aus olla, siis kõige rohkem võlub mind ennast kõige näitlemine selle juures, aga... Ma teen seda kaameratööd sellepärast, et ma oskan seda ja teised kutsuvad jälle appi ja ma ei oska nagu ära öelda. No ise on ka põnev, samas on põnev muidugi seda filmimist ka tead. Et kui sa näed lõpuks seda produkti, mis hakkab valmis saama ja siis seda inimeste emotsiooni näha selle, et kuidas sellele reageeritakse, et siis see tagasiside on ka huvitav saada. Väga hea. See tegelikult see valgune kohtetamine väga hea. Taskulampe ei maal maha vaata. Mulle tegelikult see väga meeldis. Et ta valgune on nagu koha peal vaata, kisavad. Tule siia, mis iganes oot, ükskõik mida te võite mingi sõnaga öelda. Et kuradi siga sead on ju, teeme kukeks teid. Vaata, iganes vaata, siuksed asjad on kõik lubatud, et julgub. Ja sa ei pea mulle rolli leidma, sa võid lihtsalt mu nime lisada tiitrisse ja ütlenda, et Pärnus ei toimunud telleta, mitte midagi. Klapi tüdruk. Klapi võid sa ise lüüa klapi võist. Kümme midagi välja mõtlema. Absoluutselt, ma tahan näha, kui sa ei mõtle. Siis see saab su viimaseks filmiks sinu. Kule, sa vaata, kui sulle projekti ma valmis mõtlesin ja nüüd ma ei suuda mõelda sinu nime sinna sisse. Sa oled ka poolt valjad ka tunnud. Ma tunigi niimoodi lihtsalt. No keegi ei rääkinud, Toomas no, suur seda asja siin. Toomas ise ütles, et räägib, on teeb ja... No juhu, see tuli alles siis, kui pärast, aga no tead, oleks saanud ikkagi no, kokku leppida. No, pea laiali otta. Räägib palju, aga... Tolku ma ära, ta ei saa ise sellest aru juures, ta liiga palju räägib. No. Mm-hmm. Et hakkabki sellest vaata, et ma nagu tõusen meelemärkuselt üles, vaata, mulle mm-hmm. narkumuimane vaata. Ja samal ajal sisened sina. Siis ma ütlen sulle, vaata, söö sitta. See sitta raisk vaata, no, sellest alustamist, et siis tuleb meie teema vaata. Mm-hmm. Ja siis ma alustangi sellest, vaatan sul otsus, siis see sitta raisk vaata. No. Mm-hmm. Ja siis tulebki vaata, siis sa ütled, no mulle nüüd aitab vaata, siis tulebki see, kus sa paneb mind pikali viskad käterätikud meil ei ole, jah. C41, Toomal 2, kaader 2. Läks. Aga märvidele käin. Söö sitta, Raive. No mulle aitab. Stop. See oli hea. No meie nagu näitlejad, et ta lubas ka nagu natuke improviseerida. Eriti seda arvust ei saanud avaldada, sest Toomas on siuke puine nagu ta on. Ja alati ta kuulas ära meil näiteks, et kui meil olid mingid omapoolsed nagu mõtted või lahendused. Me lihtsalt tegime täpselt nii, nagu me õigeks pidasime. Seda ma küll ei arvanud, et see nii... Mul stsenaariumis oligi, et osad kaadid olidki dialoogi vabad. Et need ma jätsin meelega niimoodi. Ja lihtsalt võttepäeval lihtsalt saigi näitele nõinud, et vaadake ise, mis te seal ütlete. See läigi kui jäge. Aha, mul on siin 3-4 riida ikka. Mardi ootuta jäämedaga. Tõrnud, mul on 2 lauset. Ma tulin Tartusse 2 lause pärast. Et mul on kõige õigem repliik üldse siin kogu selle filmi jooksul, mida ma saan otse Toomaselt küsida. Miks sa seda teed? Okay. Miks sa Toomas teed seda filmi?
aga kus üles, mul oli ka see, et Toomasega oli, mul oli töö, et katus saamis maha võtta ühel, mis maja, mis ehitati. Oli ka, et tonnjuri pakuti, aga võtsin kätte ja ma tulin tasustama, tasuta tööle, et õige. Mis teed? Ma olin lubanud, siis ma tulen oota. Nii, teeme. Kaamera käib. Heli, võtte! Stop, krimmi on vaja. Tõmme nüüd. Sõissa. Okei. Aga siin tuleb selgelt vahet teha välise meesterlikkuse ja sisemise meesterlikkuse vahel. On olemas tehnilised võtted, mis on omandatavad. Aga on sisemine meisterlikkus, ma arvan, et seda ei õpeta ükski kool. Seda õpetab elu, mis on tegelikult kunsti alus. Ei ole ju pääsu! Nüüd oleme dilemmas, mis te kostate. Parem antke kohe alla, keegi ei saa viga. Sul on õigus. Oled reetur raisk! Ja ma usun, et see film on samamoodi on kellegi üks suur unistus. Ja võibolla selles saab ka teiste unistuste täitumise koht. Võibolla mitte. Mõtlen, miks ma siin olen. Meil oli Toomasega selline telefonivestus eelnevalt, siis enne kui ma ütlesin naukem, ma siis tulen mängin seda politseiniku sõnaks. Aasta väljendas nagu sest rahul olemas, no, et inimesed ei pea nagu sõnadest kinni ja siis kuna ma jahksõna olen annud ühe korra ja siis noh, ma ei saa nagu enam ei öelda, et siis ma oleksin mõntlasti jälle otsast peale hakkama. Kui ta nüüd teist korda peaks mulle nii-öelda afatleva ettepaneku tegema, siis ma ütleks juba poole lause pealt ei. Aga noh, jah, nüüd me oleme... Väitame. Ja võt, Taavoga on kuidagi meeldiv. Taavoga on normaalne... Filmi teha. Mis see võmmi number oli? 6603 000 või? Ei tea, sa tead. Tere! Meil ei juhtu midagi, aga ma sooviks politseile teate edasi anda. Meil on siin Heina tänav 23 on meil filmivõtted. Ja meil on siin siuke kaader, kus ma pean autoga poti lüppama ja püstoliga paar lasku tegema. Tallinnas, Pelgulinnas. Et, no see on mul operaatori number, mul endal on mobiil väljas vaata, aga saab selle numbril ka vaata. Et. Selge, suur tänu teile ja jääd päeva jätke teile. Nägemist. Nii, info on edastatud korras sellega. Liiklus kinni! Liiklus kinni! See on 6-1-1! Tule, Jürjo, tule! Võtte! Vaata, mõne vanur ei näe kaugele, vaata, näeb mingi kaslane asja käib, vaata, ei saa aru, vaata, tema ei saa aru, mis asjad need siin on, vaata, noh, siis võib mendikud seda, vaata. Stop, seis, nüüd lähme autojõtte illusti. Lähme. Mida värksid? Lähme autojõtte. Jah. Tere. Tere. Mind huvitab, mis te teete siin? Meil hakkavad filmivõtted siin. Filmivõtted? Aga kelle käes küsisite? Ah? Me oleme omanikud ja me ei ole kursis. Okay. Ei, me ei tee majas. Me teeme ainult siin väljas. Aga see on ka meie oma. See on avalik punkt, seda me uurisime. Avalik punkt siis ei pea olema filmi, mis lubab. Kus avalik? See siin ei ole midagi tavalik. See, mis on väljaspool maja, me uurisime asja. Väljaspool maja on juba avalik sektor ja seal juba võib teha. Me juba uurisime seda asja. Mina ju näen, mida te pildistate. Ei, te võite näha. Selles ei ole probleem. See on avalik punkt. Vaata, siin kõik inimesed käivad. See ei ole avalik. See on meie maja.
Ei, maja sees, jah, aga see, mis väljas on... Mitte maja sees, aga te ei saa... Seda ma tean ju. Sebe, me oleme siin juba ühe korra filminud. Ma tean. Vot. No, vot sellepärast ei... ma nüüd küsingi. Jah, ei, me teeme lihtsalt ühe kaadi veel siin. Jele põnev, või jumal, nagu Hollywood. No, jah, ja, ega see palju puudu ei ole, jah. Ma saan aru. Et see ongi, vaata, see vanurid asja, nad ei taipa seda asja, vaata. See oli ikkagi meie enda, nagu, noh, ütleme, et Toomase kõige seal kuskilt hingest tulnud projekt ja meie, noh, ta oli ikka põhiliselt näitlejad. No meie saame kõik hakkama. See oli koostöö, mitte ei olnud lihtsalt selline, et noh, jah. Tema võibolla tunnis, et ainult tema, aga ta ei tähendanud seda, mis tal seal teisel pool selja taga juhtus. Aga mul oligi vaja just näitlejaid sellised, kes ütlevad oma jah sõna ja siis nad lähevad võiduka lõpuni välja. Näe, ja siis mina ütlen veel, aga kes sul ütles, et ma su ära tapan? Ja siis ütlen sulle pööra ümber. Nii kui ümber pöörake, et kohe nõnda põmm ja kabaga kuklase. Tegelikult me oleme niivõrd rahulikud, me kannatame seda Toomase välja lihtsalt. Ütleme niimoodi siis. Tapeedi meil juba aitama. Ma tulin tapeediks, jah. Tapeediks tulin. Sõbrale tapeediks. Noh, ma tean, et 100 eurost on tehnika alla läinud. Ja ma arvan, et kokkuvõttes mingid muude asjade peale, mida me siin oleme maksnud, kütus ja kõik muud asjad, mis on läinud, söögid ja rollid eest siin mõnedele. Ja ikka, kokku vast ikka ütleme, kuskil sõike 3000 tuleb ja mis ära kulutame sinna. Nii, kaamera käib. Heli? Käib. Heli käib. Tee käega plaksu lihtsalt praegu. Paras kuulem kitsa. Ja ongi purgis! Film on täis! Tähistama! Nii, Jüri, võta ka tee meeste rahvadega, siis naised ei hakka lahti tegema, nalja teeme. Ma ei saa, mulle käed välised. No mis kõne? Toomas, peame mõne. Sina olid see kõige tähtsa mees. Kuna aga klaas siia ja... Sina olid see kõige tähtsa mees, ega ilma sinuta ei oleks saanud seda teha. Ma tänan. Ja eks, tegelikult kaasul on kõik siin tähtsad. Üks mees on kõrge. Klemsi üle võlas. Lähtas sulle. Aga me ei saa läinud. Ja lähme rõpule. Nüüdaks pool katki. Siin ja suhtelda. Võtke juba nii-öelda sellises vastastikus. Tervist. Mis toimub? Tuli hea vastu. Lähme. Teie ka saabusite siia. So we remember, only actors talk in the scene, everyone else fake the talking. Right, get ready for one more rehearsal. First positions, please. And action. Jah, et kuidas täisealised mehed võivad niimoodi, eks ole, näidelda. Aga olge mausad, kõik inimesed elus näitlevad. Tervist! Keski ja ikka jõudes ongi see elu jäänud nagu tühjaks. Lahe tunne, et teistega koos mingit lollust teha kas või. Mida päris elus nagu ei... Tava inimesed ei saa aru, kui teed seda lihtsalt niisama. Inimesel, kellel on obi, see elab nagu rõõmsamalt ja ingelisemalt. Aga kohe saam? Kus see nimi? No, ma arvasin, et ma olen ikkagi tervitusjook, oleks ju okei täitsa. Sa oled ikka tubli, jumal. Võiduka lõpuni tead. Sa tead ju, kui ma millegi ka käsile võtan, siis ma lähen lõpuni välja. Jonniga lõpuni. Jonni nutanaga lähen lõpuni välja. Kule, läheb nüüd paarge minutit veel aega, et operaator alles tuleb. Ma tegin seal valmis, et ette ära. Oh, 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 oh.
nüüd läheb tõrtskine aega, vaata, Taavo peaks kohe-kohe jõuma. Tere! Aga osalt kaadid on tasja. Ühe üldine tšüro oli üsna võimsam, mida pole Eesti filmides kordagi kasutatud. Niisi. Juura, siis right here. Kule ikkagi närra on ikkagi see, et muidugi. Et mis sealt välja tuli. Ma juba mõtlesin, et ma ei tulegi. Aga noh, kus sa pääsed? Sa võta ilust viimne ilu ja tõest võta viimne tõde. Peab olema siis võltsist viimne võlts ja kaunidusest viimne kaunis. Heast viimne võimaline hea ja naiselisest õrne mõrna ja valust võta viimne valu. Ja kannatuse viimne katse, mis lõid sa selle tules üles, see tõstab sind ja teisi üles.